Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Yang dalam kurung yang pertama gitu. La tudhishu kawaridatun ni'ami anil qiyami bi huquqi syukrika. Fa inna dzalika mimma yahuttu min wujudi qadraka. La tudhishuka aja sampe bingungno. Aja sampe bingungno utawa dadekno tragedi, amun sampe bingungno kain sira. Apa waridatun ni'ami, apa pira-pira nikmat kang sering berdatangan. Apa waridatun ni'ami, apa pira-pira nikmat sing sering berdatangan, sing sering teko utawa tumpa-tumpa. Aja sampai bingungno utawa ngalahno anil qiyami, saking jumeneng utawa nglakoni. Nglakoni utawa jumeneng bi huquqi syukrika kelawan hak-hake syukur sira. Fa inna dzalika mongko sak temene mengkono-mengkono kabeh. Jadi kemana? Idhas biwaridati ni'am. Iku mimma setengah sanging perkara. Ya khuttu kang iso ngurangi apa ma. Ya khuttu kang iso ngurangi apa ma. Min wujudi qadarika atau min wujudi qadrika saking wujude derajat sira atau martabat sira. Ida taro dapat nalikane nuli-nuli utawa terus menerus taroduf manane idza taro dapat nalikane terus menerus to nuli-nuli apa nek amu apa pira-pira nikmate Allah taala alika ing atase sira fala yang bagi mongko ora sayukjo apa antut hisaka yen to bingungno utawa ngalahno apa ni'am ka ing sira anil qiyami sangi jumeneng bisyukriha kelawan nyukuri ning ni'am olem apes min haitsu taro sekirane ningali sira ajja nafsika ing apese awak dhewe sira antau fiyati dzalika saking nuhoni mengkono-mengkono syukur ni'am wa alla kibala ento ora ana sisi kumujud laka kedue sira bihi kelawan taufiyati dzalik fatatrukahu mongko ninggal sira ing syukur fa inna wa ta'ala mongko sak temene Allah taala ngrofa ngangkat sapa Allah kodroka ing derajat sira wa a'lalan ngluhurna sapa Allah amroka ing urusan sira wa ja'alalan gawe sapa Allah taala alqalila ing barang sithik mingka sangi sira kasiron digawe ingkang akeh wa jada kalan nyektekna sapa Allah ka ing sira min husni tawallihi saking baguse oleh ngurusi Allah laka maring sira wa nisbata af'alika utawa nisbati af'alika lan nisbatna pira-pira perilaku sira dinisbatna ilaika maring sira ma ing perkara yudino kang ngekek weruh apa mabi idzomisia datika bi idzomisia datika kelawan gedene kemajikanane sira atau kelawan gedene ketuanan sira tuan besar warif ati qadrika lan dhuwure derajat sira falam tabqat mongko aja sampe medhit apa nafsu kawak dhewe sira hakkuha ing hake nafsika wa tahut tohalan ngendekno sira ha ing nafsaka an qadriya sanging kadare nafsika fataroha mongko ningali sira ha ing nafsika mbok ningali ajizatan ingkang apet anis syukri sanging syukur wal qiyamilan jumeneng di muqtadal amri kelawan satrapane perintah la ala wajil adabi ora kok ing atase sisi tata krama wal ityani lan nekani minas syukri sangi syukur bima kelan perkara wajib kang wajib apa mah kanal amra kaya dene perintah sidalika ing dalam mengkono-mengkono syukur iku ilaiha iku maring ikilah nafsika. Qala Sahil bin Abdillah radhiyallahu anhu ma min nikmatin ora ana ta nikmat apa wae illa walhamdulillah kecuali utai alhamdulillah iku afdhalul wa afdhal min hasange nikmat wa nikmatu ta nikmat allati rupane nikmat alhama kang paring ilham sapa Allah taala dia kelawan nikmat. Paring ilham alhamdulillah ing muji alhamdulillah iku afdhalu kula utama minal ula tinimbang sing pertama. Li ana bisyukri krana sak temene kelawan syukur ya taujibu dadi jalari apa syukur almazida ing tambahan. Wa fi akhbari Daud alaihi salam utawi lan iku ana ing dalam cerita-ceritane Nabi Daud alaihi salam. Ilahi duh pangeran ingsun Ibnu Adam atau Ibnu Adam iku laisa ora ana iku fihi ing dalem Ibni Adam apa sya'ratun apa rambut sitok illa wa tahtaha kecuali sak temene iku ana ing ngisore sya'rah nikmatun te ana nikmat
Wa faqa halan iku ana ing sandhuwure sakroh nikmatun te ya ana nikmat liya. Famin aina mongko sanging endi yuka suka iso nuhoni sapa Ibnu Adam ka ing sira. Ka ing panjenengan. Fa wa mongko paring wahyu sapa Allah Taala ilaahi maring Nabi Dawud. Ya Dawud he Dawud. Ini saat temene ingsun Allah, iku paring ingsun al-katsira ing nikmat sing akeh. Tapi wa ardolan ridho sapa ingsun bil yasiri kelawan syukur sing sithik. Utawa ardolan ridho ingsun bil yasiri kelawan syukur sing sithik. Wa inna syukra dzalika lan sak temene nyukuri mengkono-mengkono nikmat yang tidak terhingga iku paling ka anta lama. Iku yen to ngerti sira. Annama sak temene perkara bika kang iku ana ing sira min nikmatin sange nikmat apa wae. Minimal syukur itu dimulai. Kamu tahu nikmat apa saja iku faminni mongko iku setengah saking ingsun. Faminni mongko iku saking ingsun. Kowe kudu syukur iku maknane roh nak nikmat iku faminni mongko saking ingsun. Wa katabalan nulis sapa ba'du Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu anhu ilahi maring Umar bin Abdul Aziz. Ini saat temen ingsun bi ardin ana ing siji bumi, siji daerah teritorial qad surat kang teman-teman akeh dia ing dalem arat apa ani amu pira-pira nikmat. Hatta lakot asfaktu sehingga nemen kuatir ingsun. Alaya kuatir alaya ing atase awak dhewe ingsun mingki baliduk fi syukri to saking sisi kang yaiku lemah syukur. Pakata mongko nulis surat ilahi maring Ba'dil Ummal sapa Umar bin Abdul Aziz. Ini kuntu uraka, ini saat temen ingsun kuntu ana ingsun ura ning ingsun ka ing sira. Anaka sak temen sira iku alam luwih ngerti billah kelawan Allah. Mimma dibanding perkara anta kang utai sira. Inna wa ta'ala satune wa ta'ala iku lam yunaim ora paring nikmat utawa lam yunim ora paring nikmat sapa Allah ala abdin ing atase kawula nikmatan ing siji nikmat. Fahamida mongko muji sapa abdun Allah Ta'ala ing Allah Ta'ala alih ing atase nikmat. Ila kana kecuali ana apa hamdu apa puji. Ila kana kecuali ento ana apa hamdu apa mujine wong ning Allah utawa muji ning Allah iku afdhalul wa utama min nikmatihi dibanding nikmate Allah. Laukun talamun ana sira la ta'rifu ora ngerti sira dalika mengkono-mengkono ikilah dawuh. Ila fi kitabillahil munazzal kecuali ing dalam dawuh Allah Ta'ala kang diturunake. Kala dawuh sapa Allah Ta'ala walaqad atayna Dawuda wa Sulaimana ilma wa qala alhamdulillahilladzi faddalana ala katsirin min ibadil mu'minin. Walaqad atayna lan teman-teman paring sapa ingsun Dawud ing Nabi Dawud wa Sulaiman ilman ing ilmu. Wa qala lan ngucap sapa Dawud lan Sulaiman alhamdulillah. Utes kabehane puji lillahi kagungan Allah Allah dirupane puji. Faddola Allah dirupane Allah faddolana kang utamana sapa wana ingsun ala kasire ning atase ingkang agam ibadi sing boro-boro kawulane awal mukminina kang mukmin kabeh. Wa qala lan dawuh sapa wa ta'ala wa tiqal ladina taqaw rabbahum minal jannati zumara. Lan den giring sapa alladzina wong akeh takwa kang padha takwa sapa ladina rabbahum minal jannati maring swarga zumaran kali berkelompok-kelompok. Hatta idza jauha singgo nalikane teka sapa ikilah ahlul jannah ing jannah. Wa futihat lan den buka abu-abu pira-pira pintune swarga. Wa qala lan ngucap lagu maring ahli swarga sapa khazanatu pira-pira penjagane swarga salamun alaikum. Utai keselamatan iku alaikum ngatasi sira kabeh. Tibtum bejo sira kabeh. Fadkhuluha moko manjinga sira kabeh ing swarga khalidina kali abadi kabeh. Wa qalu lan padha ngucap sapa ahli jannah ngucape alhamdulillah. Utai kabehane puji lillahi kagungane Allah Allah dirupane Allah. Sodakona kang beneri sapa Allah na ing kita wa dawu ing janjine Allah ilah toh wa ayu ni'matin afdalu min dukhulil jannah utai dine anane nikmat iku azam iku luwih gedhe min dukhulil jannati saking utawa dibanding min dukhulil jannati dibanding mlebu swarga niki kula terangaken iki kula sakjane disimak mungkin toh yang kesekian kali iki kula mau hikam ini termasuk kitab tasawuf yang dipakai ulama seluruh dunia nih. Selain kitab fikih, kitab ini kitab napa? Hikam. Kata yang ngarang hikam ini begini. Jangan sampai nikmat Allah yang banyak itu kemudian sampean lupa mensyukuri. Jadi sampean jangan sampai grogi karena merasa banyak nikmat, kemudian merasa grogi tidak bisa melakukan apa? Syukur. Kalau sampean merasa grogi melakukan syukur karena kagian nikmat, itu termasuk mengurangi harkat derajat jenengan sebagai hamba yang mukmin.
Ini kalau terang nggih sing rumus-rumus kepekaan seorang ulama ini yang sensitif. Sekarang itu menurut penanggalan Masehi ini 2011. Kalau menurut penanggalan napa Hijriyah niku 1432. Jadi kalau terang nggih rumus-rumus ulama. Zaman Rasulullah tesih sugeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu kata beberapa hadis yang menjelaskan bahwa tiap satu kurun atau 100 tahun itu mesti ada mujaddid. Ada ulama yang memperbarui pola beragama atau cara beragama. Dimulai dari Khalifah Abu Bakar, kemudian khalifah-khalifah yang lain juga beberapa ulama. Termasuk akhirnya pernah diputuskan sistem bernegara. Ini rumah tenan, diputuskan sistem bernegara. Juga akhirnya diputuskan lagi sistem keulamaan yang kultural. Terus sekarang ngadepi era kulon niku ulama sing ngadepi kemajmukan. Ini rumah tenan ya, sampean ngerti ya. Terus insyaallah sampean ngerti rumus ulama niki selamat. Terus niki kula terang. Rasulullah niku sakok sekali lomo. Supaya nak wonten yang jaluk dikai. Sampai istilahnya walau biihgataubihi, meskipun bajunya Rasulullah dua, nak diminta orang satu nggih napa dikasihkan. Dan begitu juga Nabi itu tidak sempat nyimpen dinar di rumah karena kalau ada orang minta itu dikasihkan. Bahkan suatu saat Nabi itu ndamel serban, nggih serban ngados ndamel Jumatan kiye-kiye. Sampai wong beduwi ditarik, "Mat, kowe sing adil, dikakei pangeran nang kowe kekasih kok aku ora kei." Ya sudah dikasihkan saja. Sehingga lomane Nabi niku loma alami, loma napa? Alami. Lah kelemane alami niku nak sing mentolo njaluk ya entuk akeh. Sing mentolo njaluk napa? Entuk akeh. Sing wikir atau njaluk ora tau keduman. Akhirnya sing rai-rai gedhe niku entak entuk. Arabi mbek wong Islam kafir Mekah sing Islam anyaran entak entuk. Termasuk itu melahirkan tragedi. Ini kula cerita tarikh. Ben sampean toh bahwa tidak semua sunnah Nabi itu harus persis karena kadang ya direvisi. Ini ketika Islam Mekah Islam anyaran karena ngelihat Nabi itu kerabat karena sama-sama suku Quraisy. Itu ketika Nabi sudah di Medina, sing notabene dulu di rumah sahabat Ansor. Ini wong kafir Mekah Islam lagi rong dino lagi saulan pun njolak-jaluk kanjeng Nabi. Ono sing dikai 100 wedhus. Soale Nabi nu riyen padahal sahabat Ansor. Mereka berdarah-darah demi Nabi, atau goni masih gak Nabi. Nabi itu wedhus pirang-pirang. Ini sahabat Ansor sitok men ra dikai. Tapi nak sanak-sanak yang Mekah jaluk juga ono juga 100 ono juga Mabenal Jabalen. Itu pirang ewu. Mabenal apa? Jika sahabat-sahabat Ansor kadang ya ono sing berpikir Nabi yo menungso, tetap dikekno keluarga. Dikekno apa? Keluarga. Sehingga beberapa sahabat Ansor yang senior-senior merasa ada enak karena Nabi dikomentari miring, dikomentari apa? Miring. Akhirnya niki cerita, ben sampean ngerti perubahan ijtihadnya ulama. Masa akhirnya terakhir orang tinggal kulon niat ngawur amdan napa? Lan kulon ndonga, muga wong sing seneng kulon pas-pas. Sing gedeng mati malah, tapi tak pikir kualat mesti. Tapi niku lho tenan nih, sing seneng biasa mau. Zaman rasa seneng kulon terus kemenanan berlebihan mboten semoga seneng iman Agus Ba wong alim ngaji ya sudah gitu semoga nak mati sampean roe misalnya gak ngaji meneh berarti Gus Ba mati ngoten apa? Jadi semoga yang gampang. Termasuk wajat kula mbek bojo kula, apa enak mati. Pokoke ya soal mati wis bentem ora usah ngundang kiye-kiye gedhe, kiye cilik pokoke. Tak pikir ana wong apik mlebu swarga, ana wong elek dongakno mbek nangis-nangis ngomong yo bingung dhewe mbek awake. Dale roke dongakno nganti nangis, awake dhewe perlu ditangisi dek dongan. Walhasil itu melahirkan komentar miring. Karena daripada salah paham, akhirnya saat Pak Ibnu Badah matur ya Rasulullah bahwa perilaku jenengan ini orang-orang Mekah dikasih banyak itu melahirkan sentimen karena orang-orang Ansor katanya begini-begini mereka ikut perang susah-susah tapi jenengan kasihkan sama sanak-sanak Arab yang tidak ikut perang padahal mereka tompo mateng dari kaji Nabi fa'ena lakaya tak terus dia pendapat tembiye ya kulon nggih tiyang Ansor nggih kados umume tiyang Ansor Dewe ya maksudnya malah komentar miring tapi dene celana ya kula pokoke tiyang Ansor nggih ngoten niku lah tiyang Ansor. Akhirnya kanjeng Nabi ngambil kebijakan
Ya sudah orang Ansor panggil semua. Niku pas Fatu Mekah dipanggil di Hadiratin tempat tertutup. Dipanggil Umar ikut. Ya Umar kamu jangan ikut karena kamu muhajirin. Abu Bakar mau ikut juga tidak boleh. Ini khusus sahabat apa? Itu hebatnya Rasulullah. Mulanya sama anut sahabat Ansor swarga tenan. Ora anut neraka. Ketika Nabi pertama pidato itu. Hei Pak, orang-orang Ansor. Kamu baru saja ngomong gitu itu tidak apa-apa. Lebih ekstrim daripada itu pun saya tidak apa-apa katanya. Harusnya kamu nak ngudat-ngudat aku ora trimo saiki wis joyo eling sana. Lali aku ora usah ngono. Berlebihan dari itu kamu ya falasudiktum. Andai kan kamu komentar lebih seru, lebih ekstrim, falasudiktum. Kamu pasti bisa dibenarkan. Dan saya juga membenarkan. Misalnya kamu cerita, ini Nabi marahi carane ngudat-ngudat, malah sahabat Ansor diwarai carane ngudat-ngudat. Misalnya kamu bilang, "Hei Muhammad, kowe dhisik kere diusir wong Mekah, terus tak rumah aku." "Hei Muhammad, kowe dhisik melarat, terus tak sugihno aku." "Hei sahabat Muhajirin, kowe dhisik ra duwe bojo, tak kei bojoku." Mang dulu itu sahabat Ansor nak bojone papat, Muhajirin kere-kere kan gak duwe bojo. Kowe milih bojoku tipe setenge tak pegate pak kowe, sanggeng. Lho pancen iki kisah nyata. Dadi Kanjeng Nabi cerita, kowe iso wae ngudat-ngudat aku dhisik melarat mbok sugihno kowe. Aku dhisik diusir mbok tampung kowe. Justru dengan perilaku sosial kamu ini kamu orang-orang yang baik, kamu orang-orang hebat. Mergo ngrumat Nabi, ngrumat sahabat muhajir. Lah hebatem terus no. Iki hebat iki jenenge. Hebatem terus. Wong-wong Mekah itu wong-wong desa. Arabi wong desa beduli. Dadi sowan aku kepengin untuk wedhus tak kei wedhus yo mulai. Yo unta tak kei unta yo mulai. Lalu terus Kanjeng Nabi ngendikan, "Ama tardona ayarji annatu bisyati wal ba'ir wa tarjiuna antum bi Rasulillah." Kowe ra yo seneng, misale wong-wong mulai nggawa wedhus nggawa unta. Kowe bali nggawa aku. Aku ingin kok mulai bareng kowe. Al mahya mahyakum wal mamat mamatukum. Aku dhisik urip yo mbok rumat kowe. Aku bersumpah mati yo mbok rumat kowe. Terus sahabat Ansor gimpun Kanjeng Nabi kula rido go mulai jenengan merasa go mulai wedhus. Lha niki hebat paham ya. Kula go mulai jenengan ora go mulai napa? Wedhus. Tenang. Akhirnya Kanjeng Nabi ketika Mekah sudah dikuasai pun tidak hidup di Mekah, tapi diboyong Kanjeng Nabi, diboyong tiang Ansor mulai malih teng Medina. Padahal secara teori politik, andikan saat itu Nabi hidup di Mekah tidak masalah karena sudah dibuka Mekah, paham ya? Sudah apa? Dibuka, sudah milik Rasulullah. Betapa hebatnya Nabi. Nganggep wedhus sepele, unta sepele. Dikekno wong-wong sing imane pas-pasan. Ternyata Kanjeng Nabi berperilaku demikian yang melahirkan salah paham. Ternyata Nabi akan memberi hadiah yang lebih besar. Jadi orang Ansor dikasih dirinya. Dikasih apa? Wes wong-wong desa njaluk wedhus unta tak kei ben mulang kepingine wedhus untuk wedhus mulang. Wa tarjiuna antum bi Rasulillah. Akhirnya wong Ansor mulai malih betul Rasulullah. Sebab itu tidak ada khilaf antara sahabat untuk memutuskan bahwa Nabi itu disarekno di Medina. Karena Nabi sempat ngendikan al mahya mahyakum wal mamat mamatukum. Aku urip mbek kowe mati ya bareng. Ya sudah, akhirnya Nabi hidup di Medina. Ila itu 18 bulan dari Fathu Mekah. Ya pasnya itu kalau Fathu Mekah tahun 8 berarti sekitar ya hampir 2 tahun. Hampir 2 tahun dari Fathu Mekah itu Nabi terus pulang lagi ke Budi ke Medina sampai wafat di Medina. Nah ini yang harus jadi pelajaran. Sakoknya Nabi yang demikian, model alami ngeten. Sebetulnya melahirkan satu kearifan. Iku wong sing imane bener. Iku rasa dikai. Wis ben nek sing biasa sedekah mbek kiai rasa mbok wales mari kulino lama wong latihan ikhlas malah mbok latih tomak paham. Ben nek kelar ikhlas terus yo keben nek ora ben salah dhewe, kehilangan duit malah rada ganjaran paham. Jadi Nabi ku pinter. Umpama sahabat Ansor pas iku kok dituruti terus Nabi sering ngasih sahabat Ansor. Iku malah batal ngamali sahabat Ansor. Mergo sangka dhisik ngamali Nabi ikhlas, suwe-suwe bareng diprovokasi wong Mekah malah dadi ora napa waktu gale cah dalem kiai. Buwe dino mau masak. Iwak pitik enak-enak disegono tamu. Padahal tamune kadang gendho-gendho niku. Ngomong seneng kiai sing faktor materi. Dari santri-santri. Lah yo kene sing masak ra tutuk bagian tamu-tamu ra jelas. Bagian puluhan tahun dekne mondok ora tau mani wak pitik. Tamu arang-arang omongan mangan iwak. Niku ge kata cah dalem sing gremeng ge kata. Lha iku nak mbok turuti yo dadi ra ikhlas. Nara pokoke ya sak iki. Mboten iki seni berkiai, seni napa? Berkiai sing ana sanate. Kula niku ngrasakno tenan. Dadi kiai iki repot. Nak ora bales sing ngekeki sawane ora tahu sosial. Bales orang latih napa ya?
Lan kula nak damali wong ya seneng ya ora seneng. Ya senenge sama manusia dikek dhuwit ya seneng. Ora seneng iku udah repot. Kemudian kula ora potongan seneng sugih dadi biasa mawon. Dan itu nyata. Ternyata perilaku Nabi yang demikian yang melahirkan isu miring tengene sahabat Ansor. Setelah dijelaskan dari sahabat Ansor, Rodina ya Rasulullah Rodina. Malah kula boten ngarah nampa untuk jenengan wedhus jenengan wis entuk napa? Ternyata betapa naiknya orang Ansor ketika memperbandingkan Nabi mbek wedhus. Wong Nabi yo dibandingkan napa? Lah Nabi yo pinter carane provokatif. Wong-wong tak kei wedhus terus mulai, tak kei untung. Kowe mati urip mbek aku. Kowe milih endi mulai nggawa aku apa nggawa wedhus? Wah, sahabat, mungkin lah gue jenengan ya Rasulullah. Paham? Akhirnya sudah. Tapi yang perlu dicatat, ini juga ijtihad nubuwah. Ijtihad nopo? Nubuwah. Dan ini kelompok-kelompok yang sok niru sunnah Nabi biar belajar dari saya. Itu sok nubuwah itu juga kadang keliru. Kalau yang melakukan nubuwah itu panjang Nabi tenan, kalau kajian Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, itu mah nggak ada masalah karena Nabi dengan kearifannya bisa menjelaskan jadi diterima. Tapi ternyata Abu Bakar tidak. Abu Bakar ketika menggantikan Rasulullah itu mikir, nak lo mau model Nabi bar, Baitul Mal bar, angger sing rai gedhe entuk akeh. Kira Sayyidina Abu Bakar menginventarisir kira-kira dicatet, di sing perlu untuk sumbangan dicatet, terus dikirimi ke Baitul Mal, jaluk atau ora jaluk dikirimi. Jadi Abu Bakar kamane pas ngantor, mbok kuwi ring ngemet ra dikeki, pokoke anggere gak tercatat ora dikeki. Nah intinya Abu Bakar tidak seperti Rasulullah. Beliau memanage negara dengan sistem Baitul Mal, pakai inventarisir. Rukun kiri ring 1, Mustafa ring 2, misalnya. Paham ya? Matur setengah, itu harus catatan. Udah, itu disebut Diwanil Murtaziko. Buku catatan bagi rezeki. Nah ini pakai disebut Diwanil Murtaziko. Ono catatan nih. Kiri ring 1, ring 2, ring yuk, catati. Nah, ring 1 kirimannya ora duwe beras gantung mergo kelaparan, Pak. Yo detail aturannya napa detail. Lo sudah begitu. Ketika ada orang yang tanya Abu Bakar, ya Abu Bakar, kenapa Anda tidak seperti Rasulullah? Iya, Kanjeng Nabi. Keliru wae ana hikmah, mesti diprotes wong wae dadi apik. Nek aku diprotes puput. Malah dari Abu Bakar, gua nabiun. Dia itu nabi, dibimbing langit. Kalau saya tidak nabi, kudu dibimbing rasionalitas. Dan Abu Bakar, dia ini nabi, dibimbing langit. Jadi kamane orang umum lah, jadi umum ae wong dene napa? Coba orang-orang Ansor itu begitu susah payah membela Rasulullah, begitu berdarah-darah bela Rasulullah, tapi kacere ra dikai. Dan melahirkan sedikit salah paham, itu saja salah paham yang terkendali karena terus dikonfirmasi ke Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Setelah dikonfirmasi malah jadu mahabbatan di Rasulullah, malah tambah senang Nabi. Mergo Nabi badhe awake mbek wedhus, Nabi ya pinter. Badhe awake mbek napa? Ngomong untuk wedhus mulai. Lagi untuk aku milih ndi? Wah milih jenengan ya Rasulullah. Akhire malah sapa? Belajar Abu Bakar. Aku tak keliru ngono, ora ngarah kok konfirmasi, kok bacok dari Abu Bakar. Lha iku cerita. Mane kaya kula ne wong alim. Nah tak enake iku wong di ruang khusnudon. Kowe ngalim pat-patan pitoki lho. Kula mboten nate salat qobliyah Jumat, tenang mboten nate khutbah. Enak wong alim terkenal itu penak. Orang itu punya ruang khusnudon, punya ruang napa? Kula sering lu ora ketunan, tenang. Kowe kiai pas-pasan lu ora ketunan Jumatan nggo guri bar napa? Kula Jumatan mbek cilik-cilik wong to khusnudon. Kowe nek kiai anyaran ora itikaf kok ngarep Jumatan awal kukut tenan loh. Citra pas-pasan mawon. Sehingga Abu Bakar tidak seperti Rasulullah dengan alasan ya dia itu nabi, semuanya dibimbing oleh langit dan dijaga oleh langit. Kalau saya ndak harus saya jaga dengan rasionalitas. Sehingga manajemen era Abu Bakar caranya takok, caranya sedekah dimanage ala Baitul Mal. Dan tidak ada sahabat yang protes, ya sudah Abu Bakar sebaiknya gitu. Dan padahal dia saat itu beliau masih pakai gelar Khalifatul Rasulillah. Ya Khalifatu pengganti Rasulullah. Bon, era Umar di istiadatnya Khalifatul Rasulullah pengganti sinten? Rasulullah. Umar mikir. Pengganti Rasulullah kok keren. Sawangane padha-padha nabi. Gentine nabi ra koyo nabi ya. Paham ya? Jadi Bakar Umar udah status melepok tapi ora pati melepok, niat ajab tapi tetap melepok. Jadi kok aku diundang Khalifatul Rasulillah. Sawangane gentine nabi ra mirip nabi. Undang wae ya Amirul Mukminin. Jadi pertama gelar Amirul Mukminin era sinten? Sayyidina Umar. Nah, gentine Nabi kemuliaan cukup diundang ketuaane wong momen. Nah, dia tetap menunjuk diundang ketua. Tapi itu lebih adab, lebih berperadaban. Itu gantikannya Khalifatul Rasul.
Jadi Abu Bakar ya sopan tapi tetap ono mletene mergo gelare khalifatur apa? Pengganti Rasulullah kan artinya khalifatur Rasulullah kan pengganti kan kemuliaan. Umar mikir mantan preman kok khalifatur apa? Rasulullah. Mantan Umar tau preman tenan. Dene mau cukup diutang Amiril. Nah ini cerita-cerita kenapa Abu Bakar milih demikian. Suatu saat ketika dia di Bai'at jadi khalifah, dia pidato. Ini qatwul itu, saya itu hafal teksnya ya. Ayuhan nas ini qatwul itu. Ya manusia saya sekarang diangkat jadi khalifah. Walas tu bi khairikum, tapi bukan berarti saya yang terbaik. Ati uni mastata'tu wa Rasulullah. Kamu harus taat sama saya selagi saya masih pada ring, pada track Allah wa Rasulullah. Jika saya salah maka ingatkan. Dasar wong Arab mesti guru langsung masuk. Ya Abu Bakar, lauki mana kabisah. Kalau kamu melenceng tak ingatkan dengan pedang. Jadi Abu Bakar trauma. Mereka pertama khutbah wis wong muni ya Abu Bakar kalau kamu melenceng lauki mana kabisah. Tak luruskan pakai apa? Jadi nenek mikir, wah Nabi dah disalahpahami wong cek khusnudan. Nah aku ya tipe pedang mikir dasar Arab pisan kan. Mana Abu Bakar? Aku sudah kok model alami bar napa? Buatan zaman betapa Abu Bakar akhirnya memanage hukum sosial juga pakai ijtihad. Era Umar juga pakai ijtihad. Era Umar lebih modern. Karyawan-karyawan negara itu di PNS kan, jadi digaji negara. Abu Bakar bosan. Digaji apa? Negara. Lebih modern lagi Umar. Ya sudah. Nah, ketika Sayyidina Utsman, dia mengikuti kemodernannya Sayyidina Umar. Tapi Abu Bakar bin Umar dianggap tidak mewarisi sesuatu yang krusial, yang paling prinsip dalam kehidupan umat Islam. Ini sampai tak ceritani masalah ijtihad. Dan sampai nanti paham ngaji ini. Kenapa saya milih tema-tema ini? Itu sudah saya pikir, saya istikharoi karena saya ini ulama. Saya tentu konsultasinya sama Allah. Dan kalau tetap istikharah sholat hajat. Buatan kalau sak ngawur kula iki cara pangeran. Timbang khusuke sampean malah tak enak itu. Khusuk mau pengen bus warga, bayangane ngeloni bidadari gitu. Ya khusuk tapi mesum, paham nggih. Khusuk tapi nama mesum. Itu khusuk di sepuro pangeran pikiran bus warga. Bayangan berapa gen? Mesti ngeloni napa? Bidadari. Bidadari niku 10. Wah, semua orang sewu, paling ayu sih bojo ning donya. Dadi kritinge terus dirubah. Dari sapa bojo ning donya paling elek, sing elek tetep napa ya? Dari sapa teman sing elek dari dirubah dadi wayu mergo ning donya wis elek. Ya ora kata terus swarga ta ora. Paham. Walhasil Sayyidina Umar ketika mimpin itu beliau ingin diberi gelar Amiril apa? Mukmin. Dan beliau melakukan ijtihad mem-PNS-kan pegawai-pegawai. Nah, era Utsman niku sing sampai kenapa ada istilah mushaf Utsmani. Abu Bakar Umar karena ngatur negara setelah ditinggal Rasulullah. Nggih, ditinggal sinten? Rasulullah. Lah niki termasuk pakar-pakar Islam supaya tahu yang biasa mengkaji hukum Islam. Kenapa tahu-tahu ada istilah negara Islam? Kalau orang-orang kampus itu meyakini Nabi itu selain pemimpin juga presiden. Makanya banyak meyakini Nabi itu dianggap presiden juga. Jika Nabi dianggap pemimpin sebuah negara. Itu sebetulnya salah. Jadi yang memulai memanage secara negara itu era Abu Bakar. Karena Abu Bakar sadar kalau di manage secara nubuah dia itu tidak Nabi. Rawan diluruskan pakai pedang. Nah Nabi yo orang memimpin negara ya alami ngoten wae. Ninggalan ketemu wong ya Rasulullah aku njuk serbaran mesti kayak gitu. Enggak apa sholat kadang coba keluang cek. Ya Rasul sholat cek kula niku badhe konsultasi hukum. Ya konsultasi. Ngalami tenan. Baru konsultasi ini ora barbar. Sampai ngisa wae Sayyidina Umar ditutuki terus pentonge. Perkarane ora Nabi ra ngimam-ngimam, Nabi ku alami. Napa? Alami. Kalau Nabi lagi khusyuk ngono salat khusyuk. Krungu cah cilik nangis ki cepet. Ditakok ya Rasul wingi salate tenang-tenang mawon saiki kok cepet. Mau pas salat krungu cah bayi nangis, nak menomboke termasuk jamaah benang kesusu. Ngemi anake. Jadi Nabi itu ya sudah begitu. Jadi standar sholatnya melanung eno sholatnya karu-karuan, gue Nabi sholatnya ngotot nih, padang ada sejarah ya, padang ngaku khusus cepat, padang boten, padang sedengan ya, memang ada standar umumnya memang tepat. Ya sudah begitu. Harusnya bunyi sholatnya suwi kok niki cepet. Aku rumuh nangis, nak menawa ibu melok napa? Jamaah. Makanya ketika Abu Dzar Al-Ghifari itu sahabat yang khusus. Ana wong ndak kok unta ning alas. Biasanya nak ape asar, ape maghrib dijupuk. Bareng makmum Abu Dzar salat asar barbar masyhur. Bariku matur kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, kula nu telat teko gara-gara Abu Dzar. Ngimami ngasar ora barbar. Padahal kula ape njupuk unta teng alas teng hutan."
Engko jenenge ngomong tenan Abu Dzar diceluk. Abu Dzar, kowe mimpin Islam ben wong seneng Islam mau ben gedeng salat. Lah seperti kok gedeng. Ana salat teng kesuwen nak wong do gedeng. Malah kiai eno terus salat cepet ku dalile hadis Abu Dzar. Lah tapi wong eno ku yo lucu, salate cepet tapi wiridane suwi. Lah iku ya aneh, nek wis nisan cepet ya cepet kabeh. Kene apa sebabe? Mergo nak salat iku kompensasine ra jelas, tapi nek wiridan suwi ndonga kadang urusan dhuwit penting. Mergo nak wiridan iku urusan kabul kadasil. Iku suwi-suwi lah bet. Paham ya? Nak salat agak urusan kabul apa? Lalu kula termasuk ulama sing ora tau wiridan. Niku yo ana alasane. Tapi ora anut. Tapi santri kula alhamdulillah kula ben salat salam tetep langsung wangsul santri kula tetep wiridan. Kula nggih kapan-kapan nggih wiridan. Tapi memang lucu, nek bisa cepet ya cepet loro-lorone. Ini mboten cepet separuh, paham ya? Mergo wiridan lebih meyakinkan itu tadi bisa astagfirullah kan njuk sepura pangeran. Nek di sepura terus mlebu warga. Terusane terus ngeloni napa? Paham tadi. Mun Abu Dzar, kowe iku tukang mitnah. Dawe Nabi persis ini. Afat tanun anta ya Abu Dzar. Apa kowe tukang rusak Islam? Orang itu bikin seneng sholat, jangan bikin benci sholat. Abu Dzar kan karo cucu diamu kan wonten napa ya Rasul? Gara-gara kowe sholat suwi. Wong tukang angon-angon dhewe niat ra gelem sholat. Ke salate kesuwen. Baru Abu Dzar sholat cepet. Lah riwayat cepet ini lho sing sampai ke telinga para imam. Paham ya? Ada terawih di kewayang. Jadi cepat ya orang sanat ya. Dari kalau cerita, selama ini kamu melakukan kan atas nama hukum adat dan dasar raroan, paham? Jadi kalau tak kei sanat, cepat ya orang apa? Orang sanat. Jadi saya melegitimasi secara ilmiahnya, Pak. Itu matur nuwun sampean. Selama ini sampean cepat kan nuruti nafsu. Lah saya tak ilmu ini ben rapati nuruti nafsu. Paham ya? Jadi kali ini cepat ya Allah, kula cepat buatan corona kepengen cepat tapi biar mereka enjoy. Oh, sepengiran mengantil orang. Kita ya rapati ngantil udah kok. Raimu ke dia cepat. Paling jangan mengenai raimu ke dia kepengen apa? Cepat. Buat ini ceritanya anak sanat ya. Sholat cepat itu anak apa? Jadi Abu Dzar Al-Ghifari. Cepat ini juga tinggi terus Ibnu Abbas nih sing kula cerita. Ibnu Abbas tak sholat itu cepat. Ya alasannya niku, ubadiru wasa setan. Aku nyelip pas wasa setan. Juga mana setan lagi toto-toto penggodo, sebenarnya Ibnu Abbas itu salah. Ya ada lama sih kurang ajar. Ibnu Abbas itu dia nggak sholat cepat. Alasannya benak setan lagi toto-toto penggodo, sebenarnya dia wis bar. Berarti kadung itu wis bar. Paham ya? Jadi ubadiru wasa setan. Jadi kamane setan lagi toto-toto siap bekerja, dibeli berapa terus napa? Terampung. Ya, mazhab ini ya ono. Pak. Insya Allah krono Abu Joko toko lho nggih. Bon, era Sayyidina Utsman, istihad Abu Bakar Umar yang sudah bagus ini. Ternyata bukan tanpa kritik, tanpa kontrol. Gini ku yang dilupakan Abu Bakar dan Umar adalah Quran yang menjadi induk daripada umat Islam, menjadi pegangan sebagai kitab suci. Ternyata menjadi bacaannya rubah karena lahjah itu logat. Jadi misalnya saat itu Umar sudah ke Azerbaijan dan Armenia. Jadi Azerbaijan dan Armenia yang kemudian melahirkan kasus Imam Bukhari dan sebagainya. Teng daerah Eropa Timur, sebagian pun sebagian Soviet tak mangke. Ini pun zaman Umar. Jadi misalnya orang baca kados tajwid itu kan mentahkikkan huruf. Karena zaman dulu itu orang Arab misalnya baca Alhamdulillah. Nanti Arab yang setengah Asy'ariyin misalnya muni Abdul Qadir Al-Jilani, Abdul Qadir Al-Jilani. Ya kayak misalnya Umairama wa hatuna walaika Rafika. Lah coba kalau misalnya Haji Umairama baca Rafika kemudian ditulis kaf. Berarti Quran dari qaf tertulis kaf. Lah wong Jawa ya aneh. Muni nak Pak Karim, muni Pak Harim. Tapi nak alhamdulillah alkam. Padahal misalnya alkamdu itu maknanya kematian. Mergo kaf kamdun artinya apa? Kematian. Jadi fatal betul. Karena mereka lughatnya beda-beda lahjah maksudnya. Logatnya beda. Coba bayangkan. Orang Uni Soviet, orang Eropa Timur, sebagian juga orang pedalaman Irak, kon maca makhraj Arab Quraisy. Quran itu karena lughatnya Arab napa? Nah, ketika itu orang yang termasuk di Azerbaijan, Armenia itu yang sempat tugas di sana itu Abu Hudzaifah Al-Yamani.
Ben sampean ro nggih istihadnya ulama. Dan saya nanti dalam posisi niru Utsman. Ini saya suka nih buatnya. Jadi kalau orang arah jadi kiai terkenal kiai top itu tidak akan. Yang ngalim tetap kalau. Sampean mungkin top lah tapi orang ngalim. Yang top kaitannya populer, berpidato terus sesuai dengan populer. Kalau wingi-wingi mulutan menjudang termasuk saking situ bodoh yang daerah-daerah wadung isuan. Wah sing isi pengajian kedajenengan gitu. Kalau niati yang dalam masuk jenengan mentolo mbek kula. Ya aku gak enak. Tapi yang mentolo ngatur ulama, ada aku ora mentolo. Pokoknya tetap ora. Pun ado-ado, aku ora ngongkon ada ado-ado. Mau ora ngongkon demi ado-ado. Aku nak kiai supo apian tak turuti. Aku wis anggepe rapian ya. Tapi nak aku rapian kowe lho rapian, gak ulama. Ya saya punya perhitungan untuk tidak mau jadi mubalek. Selain perhitungan sosial yang sebelum misalnya, tapi saya sudah pas. Jadi berkah bagi mubalek. Saya ngeritik mubalek tapi berkah bagi mubalek. Justru aku rapi pidato job liane masih banyak paham. Lalu walhasil ngeri. Sehingga buku Defa Al-Yaman ini tergopoh-gopoh sowan malih teng Medina. Padahal kayak bayangkan saking daerah Azerbaijan, Uzbekistan, ya. Sing nate dari persemakmuran Uni Soviet datang lagi ke Medina. Itu cara ngendikan prinsip sekali. Ya Amirul Mukminin, adrikil umat qabla yahtalifu ikhtilafal yahud wan nasara. Umat ini harus kamu selamatkan sebelum mereka khilaf tentang kitab suci kayak perkhilafan orang Yahudi dan Nasrani. Nah itu karena dia Abu Hurairah Yaman itu sering delok ning musala wong do jotosan, ning masjid ya wong do jotosan. Gara-gara misalnya wong sing guru Ki Fuad macane alhamdulillah, sing maca rukin alhamdulillah. Muridé nulisé ya ora sing nganggo kaf. Sitok kabeh ngadol guru. Aqroani saiki kata. Guruku maca ngene terus ditulis nganggo kaf. Sitok nulis nganggo apa? Hak. Misalnya sing muridé Mairama ya Rafika yang nganggo kaf. Ya semoga sesuai tulisan masing-masing. Jadi kalau cerita tentang Kudus niku wong Brebes, wong Kulonan ngaji alhamdulillah. Sesuai gurunya mak kuat-kuati ngamuk murid goblok. Gini loh Pak, dal saya dan dal Bapak beda. Dal saya dan dal Bapak. Nah, daerah Kulonan bawa itu walau dolin nggak kuat, walau tolin tetap. Lo bayangkan itu kan fatal. Dot nanti ditulis tok. Wah akhirnya jodoh-jodohan. Kabeh ngutusno gurune paling bener. Tulisannya beda-beda. Abu Hurairah nangis. Nanti lama-lama Quran ini versinya banyak karena akan ditulis sesuai riwayat guru murid dan penulisannya sesuai bunyi suara, paham ya Pak? Sesuai bunyi apa? Suara. Wah, akhirnya kacau. Akhirnya Sayyidina Utsman tidak ngurus negara. Beliau mendedikasikan diri fokus ngurus mushaf. Akhirnya beliau manggil Ubay bin Ka'ab, Zaid bin Sabit, pakar-pakar Quran zaman itu yang paling populer di Zaid bin Sabit, Ubay bin Ka'ab, ya terus bagian Abdullah bin Mas'ud, orang-orang yang ahli Quran dipanggil. Coba Quran ditulis sepersis zaman Rasulullah. Itu orang-orang kata Batul Wahyi yang menulis wahyu zaman Rasulullah. Ini paling di depannya Abdullah bin Mas'ud sama Zaid bin Sabit, terus Mu'ad bin Jabal. Itu orang-orang yang spesialis ngurus Quran. Ditulis. Jadi orang-orang yang punya dokumen ditulis tenggene balung unta, tenggene pelepah kurma. Semuanya dikumpulkan. Terakhir ada satu ayat yang hilang. Ini ku laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun. Ini ditemukan tenggene Abu Huzaimah Al-Ansori. Pun setelah Quran selesai distandarkan kayak zaman Rasulullah dan zaman Katabatul Wahyi zaman sinten Rasulullah sekretaris wahyu. Pun bertahun-tahun Utsman mengumpulkan itu. Sehingga beberapa cara sakniki provinsi mengeluarkan diri ke Utsman. Kok Utsman gak tahu ngurus negara, do korupsi. Sebagian do melenceng. Mana Utsman itu paling gagal mimpin, paling gagal mimpin. Paling gagal mimpin tapi dia akan dikenang menjadi ahli surga karena dialah yang menyelamatkan kalimatin wahidah. Ini ku umpama ora ana Utsman wong Islam nasibe kaya wong Kristen, kaya wong Nasrani. Ini ku kitab sucine beberapa versi. Makanya saya tidak akan jadi pemimpin karena saya sudah sumpah sampai pangeran. Saya akan ngurus mushaf, penulisan mushaf. Mungkin orang hafal Quran itu banyak, tapi yang menguasai sampai detail sorok nahwunya mungkin sekarang termasuk saya. Dan saya memang belajar terus sampai sekarang. Jadi ilmu tak ulang sampai sebagian saya belajarnya di sisa maksudnya. Tapi jadi saya itu sampai sekarang itu nulis riwayat Khat Utsmani sampai Rosem Utsmani. Terus kitab noman kalau tuku termasuk yang regane berjuta-juta ini kalau tuku. Tak pikir kalau ora bakat sugih wae. Wong ngumpul dhuwit anak kepen sugih. Lah kalau ngilo wis ra bakat napa? Sugih. Itu akhirnya Sayyidina Utsman standarkan. Lah semenjak itu dikenal dengan mushaf napa Utsmani atau Rosem napa Utsman.
Umpama boten wonten bar, memang Utsman gagal dalam bernegara. Kados kula mungkin juga gagal dalam berkiai. Dan ya ora apa-apa, misalnya gagal ya ora apa-apa, itu enggak ada problem. Masalah dunia mawon. Kiai itu pengaruh masalah napa tuh? Sing kula beto samu teng pangeran nek ikhlas kula lek ora pengaruh ya. Pangeran ora wedi Mustofa ora wedi Ruhin kan ya ora wedi. Gusti Gus Pak neraka putih wis nate mulang kula, kowe melok-melok ngaku pangerane ya tetep ora ana gunane to. Sing ana gunane tetep ikhlas. Walhasil Sayyidina Utsman mendedikasikan diri. Sampai sebagian riwayat ketika Rasulullah Sugeng itu sempat ngendikan, "Ya Utsman, kamu akan mati di ayat ini." Itu dulu sahabat itu nggak tahu maksudnya gimana. Ternyata betul. Bahkan Sayyidina Utsman itu dibunuh, itu tidak pas baca Quran. Bahkan sebagian orang itu saking kultus sama Sayyidina Utsman, beberapa ayat itu dimerahkan karena mengenang zaman itu kejebratan darah Utsman pas dibantai. Makanya dulu itu som Quran sebagian ayatnya dimerahkan, ditandai merah karena ngenang darah sinten Utsman. Ini dibunuh pas beliau neliti napa Quran. Pas gaya standar mushaf napa Utsman. Makanya orang yang gagal mimpin negara jangan katakan gagal karena jasanya Umar lah, Utsman lah kita punya mushaf standar. Kalau enggak ada karu-karuan. Orang nulis sesuai riwayat dari guru, sesuai kedengarannya. Mari fatal kan sesuai kedengar. Misalnya alhamdu ditulis alkamdu karena kiainya lalai late elek. Oleh moco alkam. Nah, misalnya kiai itu lilate elek. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ora ana huruf ngo barang. Lah nulis terus piye mau ana ain titik telu barang. Mergo nak alamin niku titik ora ana titike tapi nak ngo cara tulisan Jawa. Wah, itu sih Al-Qur'an Rabbil Alamin. Lah nanti nang arute ngono, kiai-kiai daerah tertentu wis ngalim lah ngalamin. Mung pancen lah daerah napa enggak? Tiang Rembang wonten jenenge kecamatan tertentu, ain-ain gandri. Mergo wong kono muni ulama, ora muni ulama napa? Ngono wis gawan lesane. Kiai-kiai daerah tertentu nggih tetep mawon muni ulama. Ngalamin niku. Paham? Ngan Nabi Hurairah radhiyallahu anhu ya semadal wis ngaji terkenal, tetep ngan Nabi cara kifat diamuk tenan. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya sudah begitu. Bayangkan kalau semua muridnya akan menulis sesuai bunyi yang didengar, kan nulisnya Bismillahirrahmanirrahim. Kak ada tiga, engko alhamdu, paham ya? Rabbil ngalamin apa aine dikai titik telu. Mergo dadi ngain Jawa, ngain napa? Lalu saya tidak omong terus gak ngurusi. Ya Allah, saya bersumpah diri saya tak kasihkan kok mushaf. Ya terus dia berdedikasi itu. Wah, berdino nulis tentang perpustakaan gini, gua ambil Zaid bin Thabit, Abdul bin Mas'ud, Ubay bin Ka'ab, Mu'ad bin Jabal. Itu sahabat-sahabat yang awal beliau. Yuk bantah-bantahan barang. Apalan kulo ngeten. Sekolah seksi loro zaman Nabi biye. Kadang sahabat lah, kadang ya lali. Jadi uang itu urusan akeh. Akhirnya ditekano seksi loro. Jadi kalau ayat itu meragukan, apalan piye? Piye buat ngeten. Apalan piye ngeten. Golekno sing ana catatan. Niku hebat sahabat. Jadi saat itu tidak ada yang mempercayai hafalan. Paham ya Pak? Tidak ada yang mempercayai apa? Hafalan. Tetap harus pakai data tulisan. Akhirnya sahabat-sahabat yang lugu-lugu, misalnya nyekseni Nabi pas sendirian, dan kebetulan pas sendirian itu ayat turun kan, berarti seksinya dia saja kan? Kasus Abu Huzaimah Al-Ansori. Pas iku kanjeng Nabi mlaku-mlaku be aku, dadi paling apal aku nyatet aku. Dadi kadang Quran ora dicatet sahabat sing tukang sekretaris, tapi dicatet sahabat sing pas iku dari ada sinten? Rasul. Ya kadang sahabat ra kanggo niku ora papan atas. Tapi dene ngomong, "Fiya nazalat ngajak iku turune ning aku." Lha piye to, Kok? Wong perkarane kasusku. Perkarane jar kaya itu kali sahabat iku wedhik iku misale ya iku kalau cerita sahabat itu ya manusa. Jadi dene bakul kurma. Bareng itu wong ayu. Mbak tengutut aku iki pasti. Bareng dijero diwakun. Napa? Datang sahabat, hae bedhik terlaksana. Tapi hak kesaliane dene mak piye wong bar ngabung. Matur kanjeng Nabi. Saleh kumat. Saleh napa? Wah, akhirnya kanjeng Nabi opo kudu dikat ngambung wong ora pamit. Dosam loro ya ngambung ambek bodoni, napa? Sik ngenteni ayat turun, wae tetep jatah sanksi. Lho ayat-ayat ngoten niku kan ora banter bantah-bantah. Aku sing rada perkaraku.
aku deh. Tetap roh aku di bang sahabat yang terkenal. Mergo kasusnya tentang aku dicelok Gus Mas. Yo pasti piye pasti cerita. Sing ayat-ayat selingkuh bareng sahabat gede ora roh dong ora tau selingkuh. Mudik-mudik roh. Dek kaduse Dek. Ngaji Nabi bolak-balik dibantah sahabat. Makanya ngaji Nabi wong saleh. Ora bayangno to wong selingkuh bareng kan gak bayangno. Lah sahabat sing mantan preman yo sing nakal yo pirang. Sampe tak ceritane ayat li'an ngaten iki. Ayat li'an itu ceritanya kan misalnya seorang istri hamil tapi bapaknya gak ngakoni. Jadi walhasil cara Islam wong divonis zina dan dirajam itu kalau ada saksi 4. Ada saksi apa? Walhasil sebagian sahabat itu pas mulai bojone dikeloni wong. Bingung dia. Nak nuduh dekne kena qadzaf. Nak qadzaf kan berarti dekne sing dipenjara to malah. Dituduki mbek Kanjeng Nabi. Ora nuduh dekne ra dhewe. Matur Kanjeng Nabi, ya Rasulullah. Mosok Kanjeng Nabi. Wong bojo dikeloni tiyang golek seksi papat asal labar. Buatan ya Rasulullah. Wah, seksi papat itu kakean. Anggap mawon niku urusan wajib dirajam ngenteni seksi papat. Tapi urusan bojo kula tepono keputusan. Kula tetep ora gelem ngakoni nek iku anak kula. Lah Kanjeng Nabi pasti nganggo hukum standar piye wae. Yo ora kowe kudu istibar bati syahada wa illa sudah fi dzahri. Kowe kudu nekakno 4 seksi. Nek ora kowe tertahan. Mergo mlebu hadul kok. Buanta terus Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, mosok urusan ngoten golek umpat sabar bolak-balik berbeda apa? Akhirnya Quran turun, akhirnya ada prosedur khusus. Kalau saling tuduh antara suami istri ada prosedur khusus itu disebut sumpah li'an. Sumpah apa? Li'an. Akhirnya bojone diundangi sing wa qamisata anal arah ta wa alih hingga sampai sumpah anak wa wa alih hingga minat sodikin dan sebagainya. Terus wa drawu andal azaba antasada arba'a syahadatin billah. Ya sudah begitu. Akhirnya ana sumpah li'an, bojone diundang. Sing lanang sumpah 4 kali. Jadi saksi 4 digenteni sumpah 4 kali. Saya bersumpah ya Rasulullah, wawahi 4 kali. Jadi wawahi bahwa istri saya benar-benar selingkuh. Sumpah kelima, model sumpah pocong, wal qamisata, annala anatawahi alaihi hingga minal kadzibin. Dan saya bersumpah yang kelima, saya siap bisa berbedek kemarin. Nah panjen kula go. Sing wedok disesani wong akeh. Sing wedok maju, sing wedok. Ya Rasulullah, saya bersumpah 4 kali bahwa tujuan suami saya tidak benar. Baru yang kelima rawani sebetulnya. Yang kelima, kalau betul saya selingkuh bisa berbelit. Yang kelima, melayu sebetulnya. Coba tadi cerita. Lu ayat-ayatnya tadi sahabat papan atas surah roh tukang kalau selingkuh. Maksudnya gue paham. Jadi seksina yang gendut-gendut ini akhirnya jadi sahabat gendut yang penting, kenapa? Ngeling-ngeling. Jadi gendut tapi abadi itu terus dikenang Quran. Jadi ceritanya ada aturan li'an. Ya. Wa yadrawu anal azab antas syahada arba'a syahadatin billah. Itu gara-gara kasus ini. Jadi kan Nabi bantai. Jadi ya kan Nabi itu nyorot tenan. Jadi Nabi untuk bayaran kadang dibantai besok abatin. Begitu juga masalah Khawlah binti Sa'labah yang punya suami Aus bin Somit. Dulu dalam tradisi jahiliyah, itu kalau orang sudah zihar, itu sama dengan tolak bain. Paham ya? Sama dengan tolak. Jadi kadang wong nak ngalem bojone berlebihan kan, Dik, kowe lho, aku karo kowe ku ayem adem. Kaya aku zaman awal ibuku. Jadi nyerupakno bojo mbek ibu. Itu kemudian wajah tasbihnya sama-sama haram dikeloni. Sebagaimana mbok haram mbok keloni, saiki bojo dadi haram dikeloni. Mergo mbok wis mbok padakno bojo, mesti disebut ning Islam zihar napa? Lihat. Aus bin Somit itu bar teko kerja, roh bojone patolat. Salat itu ora sujud, bareng roh bokongnya tertarik. Ini cerita nih, nak sahabat yo manusa. Terus kira langsung paham. Paham menang sing pertama dak. Sing kedua iso kae latihan kodok-kodar. Walhasil bareng tertarik dene dasar wong Arab karena ora kuat mengendalikan diri langsung ngapain njuk kelon bojone ra gelem lagi salat engko Mas bareng bojone tersinggung muangkel terdidiar zaman itu niat bojone lah ya elek karena orang kalau sudah didiar sama dengan ditolak baik Khawlah binti Sa'labah mantan wong ayu
Tapi mantan saya itu serayu. Makanya matur Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, saya ini sudah dizihar sama suami saya, namanya Aus bin Somit. Dan Nabi masih pakai standar hukum Arab saat itu. Hurimti alaihi, kamu nggak boleh kumpul dia. Ya Rasulullah, saya yakin bahwa keputusan Anda pasti nanti direvisi oleh Allah. Enggak, dari Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, hurimti alaihi. Saya akhirnya mulai protes. Ya Rasulullah, Allah itu tahu wahdati wa faqati, saya ini sendiri dan saya miskin. Wa inna li sibyatan sigharan, saya hafal teksnya. Wa inna li sibyatan sigharan, saya ini punya anak-anak kecil. Indomam tuhum ilaihi do, wa intomam tahum ilayya do. Kalau anak-anak ini ikut suami saya, meskipun kaya, mesti terlantar. Nanti kono wong lanang ora pati ngurusi anak, gampang katut wedoan. Nanti kono wong lanang gampang katut apa? Wedoan. Mene wong Arab bojone pirang-pirang. Wong Indonesia mlebu wae gitu malah tak dilu bawa kidatan. Ku dari keke Indonesia. Kan kita ora sekedar wedi adil, terus wedi ra kelar makani pangan goreng. Dari keke Indonesia yang ning Quran kan sekedar takut ndak adil saja kon bojo sih. Wong kiai Indonesia kenapa mesti sitok ikut? Wedine ora adil to, ora kelar ngekeki mangan, ora kelar nyandangi dadi sitok tenan, dadi kuwatir to ora sekedar ora kok adil. Ya kuwatir ra ngekeki mangan barang. Jadi Quran Indonesia ya Allah tak dilu, Allah tak kulu, Allah. Jadi sitoke ora kok krana wedi adil barang, paham ya? Wedi ra kelar makani. Jadi kombinasi mun akumulasi. Wah, akhirnya Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, ya pokoknya saya tetap haram dari Kanjeng Nabi. Terus ketika dia protes lagi, ya Rasulullah, ketika saya muda, akala sababi, ini ngentekno 60. Wong Arab namanya jorok-jorok. Wa nasartu lahu batni, weteng kula sing indah iki dekne sing ngrasakno. Pokoke ngomongnya jorok-jorok. Pokoknya segala yang madu saya sudah dihabiskan Aus bin Somit. Tapi ketika madu saya sudah habis dan saya sekarang sudah tua renta, jenengan mutusno saya ditolak selawase, tolak bain, tolak napa? Selawase. Asku ilallah bakti wa husni. Saya mesti matur ning pangeran. Nak matur jenengan kira mandi tak matur napa? Lha piye wae Kanjeng Nabi kan dibanding pangeran tetep nomor loro to. Lha iki cerita tenan. Lha sampean mungkin delok. Mun Kanjeng Nabi matur jenengan ora kelar, nak matur napa? Oke. Mun putira dene ning kamar. Ya Allah, asku ilai sabati wa husni kula matur Gusti jenengan. Sepuh di nabi dinan kok mutus lagi. Coba tadi tenan ya tenan. Ampun walhasil akhirnya ana ayat turun jenenge surat Mujadilah. Mujadilah itu nang wedok sing bantai Kanjeng Nabi. Kadang sebagian darani mujadalah. Ini sami. Kalau mujadilah itu berarti orangnya, wong wedok sing bantah Kanjeng Nabi. Kalau mujadalah itu proses dialeknya. Di Nabi dijak dialek, dijak latihan apa? Oh, Nabi wong lugu wong saleh ngenteni wae. Nabi kan ngono wahyu. Mulane Nabi yen Nabi tenan. Keputusane direvisi pangeran yo ora isin. Ya tenang mawon nek sing revisi atasane. Ayo Nabi tenang mawon. Akhirnya ana ayat turun. Qad sami Allahu qala allati tujadiluka fi zawjiha wa tastaqi ila Allah wa huwa yasma'u tahawurakuma innahu sami'un basir. Alladzina yuzahiruna minkum min nisa'ihim ma hunna ummahatihim in ummahatuhum illa allati waladus. Nah, akhirnya ayat turun. Walhasil tak itu dicelok dengan Nabi Aisyah kan dicelok. Ya aku untuk wahyu, boleh pangeran belo kuwe. Ada ayatnya qad sami Allah qala allati tujadiluka fi zawjiha. Allah sungguh mendengar wong wedok sing buantah kuwe. Buantah terus, Mas. Buantah bolak-balik wong gak Nabi pesan. Tenane ya Rasulullah kok buantah terus ini. Mana kiai dibantah tersinggung kiai goblok. Mau Nabi dibantah tenang mawon. Nabi bolak-balik dibantah sahabatnya bolak-balik tenang mawon. Jaga hiburan ngoten. Mulane dari pangeran wa yasma'u tahawurakuma. Muhawarah dalam bahasa Arab sekarang itu diskusi, berdialek yang seimbang. Wa yasma'u tahawurakuma. Allah iku ora perdebatan iku loro. Ya sudah akhirnya ana keputusan ora iso mat dihar ora iso kaya tolak bain. Piye wae bojo dipadakno mbok ora bakal iso. In ummahatuhum ilallahi waladna. Jenenge mbok sing lahirno, jenenge bojo nggo kelon. Ora iso bojo sing fungsine nggo kelon padha mbok sing lahir. Ora iso, pokoke dihar ora sida tolak selawase. Oleh kumpulne oleh, cuma bayar kafarah wae tapi ora terus apa? Ora terus oleh gak, mau cukup bayar napa? Kafarah. Wah, akhirnya walhasil menang, taulah ini menang. Mereka Nabi orang ngerti izin, mau ngono wahyu, orang ngono instruksi. Ya tenang lah Nabi.
Lah suatu ketika Umar jadi khalifah, jadi presiden. Umar jadi apa? Presiden. Walhasil pas mlaku-mlaku mbok ape ndi wong presiden ning tinggon senengane mlaku-mlaku. Biayai negara, biayai apa? Walhasil Umar mlaku-mlaku goto. Dene ketemu kaulah di salaf. Cindek nonton. Wis tuwek, wis untung zaman matur Nabi wis tuwek, meneh zaman Umar dadi napa? Khalifah. Wis malah entek kabeh untune jawane tuwek. Lah omongan nurindi untune entek. Tuwek. Umar dicekel khitamun akoti. Kendaline untuk dicekel. Wis omong ya Amirul Mukminin, ittaqillah wa dinasihat. Lah Umar kan gak pati krungu wis piye lho. Dirungokno ngene duwi lho. Iku nganti cara sakniki niku sekitar jam 11 nganti setengah 3. Pokoke nganti ora salat zuhur. Sebagian riwayat darani cara kene setengah 3 nganti meh burubut samsi. Akhirnya pengawalnya mensomati Umar. Ya Umar, atas maulia dila ajus deh. Masuk om tua ngomongane mbok rungokno nganti derek. Terus dari Umar. Ya wong iki sing protes Kanjeng Nabi langit krungu. Ya hadhihi ajuzun allati sami Allah min fawqi sabi samawat. Wong iki lho sing langit tapi itu wong ngrungokno omongane apa meneh Umar. Ya wong iki gara-gara dhekne nabi diamuk langit. Wah, terus sahabat, oh niki to sing mari surat Mudzassir terakhir dhuwur pat kabeh. Jare Sayyidina Umar, umpama rawat di wektu dhuwur entek, nek riwayat asar umpama aku rawat di wektu asar entek, tak rungokno nganti sak kesele ndek. Mergo dari kalau cerita, berarti ketika Utsman namung ngurus napa? Musliman. Nah, saat ini kalau cerita ketika era saya juga era beberapa kiai sekarang. Saya ini kan hidup dalam kemajmukan. Wong neng niklab yo seneng, nikmati pornografi. Wong duwe akeh kok judi yo seneng nikmati duit akeh. Begitu juga maksiat-maksiat yang lain mesti melahirkan kenikmatan. Saya sebagai orang yang bersaksi pada zaman ini, saya bersumpah tentang pangeran. Pokoknya saya akan ngajari syukur saja. Karena satu kekuatan iman ngaji bisa menakir jadi kudu syukur. Wong ra saleh-saleh duwe akeh. Nikmati akeh. Bojone ayu menarik, sing saleh ora duwe dhuwit, bojone pecek. Waduh. Dadi kula niku rumangsa duwe senjata wani iman iki mergo duwe syukur. Dan ijtihad saya pada Allah selalu sering suwanten pangeran matur salat hajat. Kula niku ulama sing amen cerita syukur. Ajane kula nggih problem akeh sebagai manusia tapi ora perlu tak critakno. Wis pokoke kula niku iya, dan bojo kula sering protes. Saya itu ya beberapa kali punya penyakit kadang jantung kula kumat atau apa kumat. Ya kula tak omong, Gus ora periksa. Paling banter jantung kumat itu mange mati. Mati biasa to wong mesti napa? Mati. Ya biasa mawon. Karena saya itu kalau tak ingat penyakit saya atau problem saya takut tidak syukur saja. Sebenarnya teori saya itu sederhana, takut tidak napa? Syukur. Nah, saya melihat hidup sekarang dengan kemajmukan, apalagi orang-orang zalim itu banyak nikmati kehidupan ini. Wong Islam itu cuayae wajadah halawatal iman, menemukan nikmatnya napa? Iman. Kalau tidak kita ini sudah habis. Coba misalnya orang-orang Islam sing tahu mondok utawa tahu wong soleh utawa ya memang soleh. Urip ning Malaysia ning Singapura, kadang gelantungan ngecat omahe Cina. Disentak-sentaki mbek majikan non-muslim. Kalau dia tidak membawa iman dan tidak membawa halawatul iman, apa yang dibanggakan dari imannya dia? Kecuali merasa syukur, nyaman dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya ini ngalami beberapa keluhan kiai, keluhan santri. Saya itu punya santri, atau temannya santri, saudaranya santri. Jadi kalau cerita teman ini bolak-balik. Adiknya itu mondok di saya, mbaknya itu kerja di non-muslim, yang kerjanya dia itu harus kadang goreng babi. Terus ngono nak akad kan ngeter anak ini gereja. Dia tuh nangis. Gus kayak saya ini gimana? Saya harus kerja di non-muslim, tugasnya goreng babi, kadang nganterkan anaknya ke gereja hukum ini. Ya karena saya kiai syukur jamin. Sanggup bae kowe ora kerja kanggo Cina iku kanggo wis kerja kanggo adik. Piye wae duwekmu mbok wae telo adik sing hafal Al-Qur'an. Wis sanggup bae kowe ngerjakno kanggo adik titik. Kowe ora usah mikir macam-macam. Manyen takdir saiki ya sudah. Saya kula ngeter anake teng gereja, sanggup bae ngeter ning pondok wong duwe mbok ngirimno ning napa? Pondok. Ora usah takok aneh-aneh. Ya mbek donga muga-muga nasib pemerang ngono terus tapi cara berpikir kaya aku ya wis gampang. Jika kita lebih mudah sama. Saya ini pernah ya, ini tahadus gini mas. Ada seorang satpam soal saya itu sampai nangis karena saya ngaji di Bojonegoro bilang, jika Anda jadi satpam dan jogo dunyane Cina, tas dunyane wong fasik atau dunyane muslim, anggap aja itu ora jogo dunyane Cina. Kowe jogo kehidupane anak istriem sing mangane iku kok hadelem dadi napa? Satpam. Jadi hakikat yang kamu jaga bukan dunyane Cina, tapi nyawani bojomu sing gantung kowe kerja ning kono iku.
Sehingga dengan cara berpikir gini, orang satpam menjadi tetap terhormat. Karena tidak merasa buruh Cina, buruh anak dhewe, paham ya? Kados kula sebagai ulama kadang ngerasa ino. Dadak kerja barang ning Yogyakarta, tapi ngeling anak bojo kula nggih pun. Sama seperti saya di sini ngaji diatur masa ngaji ning kene teko ning sampean kadang ngerasa ino kok nekani Mustofa misalnya. Ya kadang ngerasa ino tapi nek aku ngamal tuh ditampa kan mlebu swarga lha apa bikin Mustofa. Jadi saya sebenarnya egois. Kowe juga lho Mas, aku rene demi kowe. Ya demi pangeran. Nah demi Mustafa kan ino. Karena kastanya tinggi saya kan. Tapi kalau demi Allah kan gak ino. Karena kastanya lebih. Makanya ikhlas itu konsep paling rasional. Justru kita nak ngamal lillahi ta'ala luwih rasional. Nak ngamal demi Mustafa wong goblok. Kastanya rendah dia. Tapi kalau demi Allah kan kastanya. Makanya ikhlas itu konsep paling rasional dalam hidup. Paham ya? Tapi wong malah rapak. Misalnya ikhlas uang itu. Ikhlas itu paling gampang. Karena kita akan ngamal dengan kasta tertinggi. Manusia ora penting kok ngamal demi manusia wong goblok. Paham? Makanya saya minta ke jenengan-jenengan yang ngaji saya ini karena masih di umur 40. Dan sekaligus ngaji saya ini sekaligus kula wingi matur teng Mas Romanto. Saya itu sebenarnya sempat janji mau ngaji yang pakai data, tapi waktu saya tidak cukup. Tidak bareng sekarang juga. Jadi mungkin jamaah-jamaah yang kemarin saya panggil untuk ngaji khusus, kula namung minta Ki Fuad supaya ngaji yang akad ini didata oleh Ki Fuad. Jadi didata kitab apa, terus tentang apa. Sehingga kapan-kapan kalau diminta dengan durasi waktu mulai 2005, yang butuh itu sakit nopo mengakses. Dan ini tradisi Rasulullah dulu tiap dapat wahyu itu apa disuruh nopo nu. Menangkan rukin wis ruwet keluargane mun ruwet paham. Jadi ben Ki Fuad kan ya ikhlas gede. Ora ono bayarane kan gak ikhlas ya. Karena kalau di data itu nanti enak gitu. Jadi yang misalnya butuh Gus Bak tahu kasih bab syukur di kitab apa? Halaman berapa? Takok kefat, gue takok-takokan. Nah, ke mentolo ya ora usah kei dhuwit, nek ora mentolo ya opahi, susah wae terserah sampean. Wong opahi ya ngamal. Ya pokoke terserah sampean. Tapi yang jelas saya ini beberapa kali istikharah teng pangeran salat hajat. Memang saya ini hanya berani nyai kalau ngelatih umat itu syukur. Dengan kondisi kemajuan kayak ini coba sampean mau apa jadi kiai? Kadang kita sebagai muslim soleh jadi buruwe wong ra soleh. Kulo nu nak teng desa-desa kulo nu kiai urip teng kampung nangis. Kiai-kiai kampung yang imam soleh itu banyak anaknya yang katut ke Batam ke Malaysia. Itu katut tanggane yang tidak soleh. Akhirnya ora karu-karu. Ngoten nangis sowan kulo studi Gus ngoten. Ya memang ini fakta sosial kita iso nyangoni syukur tok. Iso nyangoni napa? Makanya saya ingin ya, syukur itu jadi jimat. Kalau tidak kita selesai, makanya Nabi nanti ngedikan salah sunmankun nabihi wajazah halawatal iman. 3 hal ini kalau kamu bisa melakukan wajazah halawatal. Nah, ini yang jarang dipraktikkan kiai-kiai. Kadang kiai-kiai itu hanya bilang yang penting iman. Kalau Rasulullah betul, targetnya bukan sekedar iman, tapi halawatal iman. Orang iman itu harus tahu manisnya, sehingga nyaman. Kita iman itu apa? Coba misalnya, orang yang jadi satpam. Mungkin dia ridho kodok dari pangeran. Kodok dari pangeran, satpam ya satpam. Jogo dunyane Cina Allah. Tapi dia belum menemukan halawatal iman. Coba sedikit dimodifikasi, kayak ajaran saya tadi misalnya. Gusti lho, kula niku boten nyat pamit donyane Cina. Kula jaga nyawane bojo kula. Sing rezekine sing nyawane gantung rezeki kula. Dia bayangkan anak istrine guyon ning omah goreng tempe, dia bayangkan anak iso tuku pentol baru kae dekne kerja ning satpam. Itu lebih nyaman karena dia merasa buruwe anak. Orang tentu lebih nyaman karena merasa buruwe anake timbang buruwe non-muslim. Karena beberapa satpam, beberapa teman yang kerjanya Cina kalau tak omongin ngono terus marah. Iki Gus, berarti kula ora ngetero anake Cina teng kene iki ora, sanggup bae ngetero adike mondok. Mungkin pun marem kula Gus. Ya soalnya ben swarga ana takok. Lah karena dia ngomong pek nangis terus aku ya wis swarga kan ana takok. Lah apa nek kowe ora mungkin ra kuat ya. Sebab itu saya kasih syukur, apalagi syukur itu wis enak untuk ganjaran kados kita. Wis enak untuk napa? Ganjaran. Sebenarnya saya itu ya punya masalah banyak. Saya sebagai ulama, sebagai manusia, sebagai tokoh punya masalah banyak. Jadi misalnya, wonten tiang ini sing kasus nyata biasa mental. Gus, kok jenengan yo tahu kepikiran ndadekno pondok jenengan? Kak, lah kan apa sirine apa? Lah nek kepen ora dadi malah ra syukur, nang malah kepengen ora dadi malah gampang kepinginan sing murah. Ya dia nek tahu kepikiran nek digedhingi wong lu sumpek to ora.
Aku pokoknya roh itu Quran be hadis. Dari Quran be hadis manusa iku makhluk ora penting. Nang ngono sing gedeng aku ya ora penting. Padha sing seneng kowe kaya aku ya ora penting. Jika saya itu tidak ada ruang gelisah mboten nanti. Jadi saya ini termasuk ulama muda yang kata orang banyak punya pengaruh, tapi saya di hati saya sama sekali. Kayak kula njol mbek pangeran. Nah, kalau ngamal diizinkan kan kastanya rendah tadi rugi. Ikhlas itu rasional, paham? Ikhlas menapa? Rasional. Coba masa amal yang kita kangelan misalnya kalau subuh-subuh berangkat rene mau demi Rukin Mustafa. Emangnya dia siapa kan? Kan makhluk-makhluk udah jelas juga kan. Sampai semua juga siapa kan ya udah jelas juga. Tapi nak demi Allah Subhanahu wa taala kan zat paling jelas kan? Az-Zahir zat paling jelas. Mana kalau angker ngamal ya Allah saya ini ikhlas lillahi ta'ala. Kenapa? Karena engkau yang jelas lihat bukan jelas. Mulanya Allah disifat az-zahir zat paling jelas. Lihat itu ora jelas. Nah ini juga ijtihad. Ini juga apa? Mungkin nanti anak saya juga ijtihadnya ada sama dengan saya. Cucu saya. Nah anak saya putune sampean ya ora ngara ijtihad, potongan anutan nonton mawon. Tapi saya berharap ya. Jadi kula cerita apa yang dilakukan Abu Bakar itu nyatanya tidak ada sahabat yang mengatakan Abu Bakar bid'ah. Karena mengelola Baitul Mal tidak kayak Rasulullah. Yang dilakukan Umar ya ndak. Lah sekarang tuh banyak aliran sithik-sithik darane wong liya bid'ah. Itu mukhalifun bertentangan sama fakta sejarah. Cara mimpin Abu Bakar tentu tidak seperti Rasulullah. Abu Bakar sadar. Nah Nabi ketika kontroversi ada ruang orang khusnuzon karena dia Nabi, paham ya? Buktinya ketika Nabi bagian-bagian ghanimah jika ngomong sing ora perang, sahabat ya ada ruang untuk khusnudon karena beliau Lalu ketika Abu Bakar mimpin pakai inventarisir dari Abu Bakar, iya nak Kanjeng Nabi, pas kowe salah paham menengae, wis ngono dik diurus langit. Aku pas salah paham mbok bacok dari apa? Mana kan niru kontroversi Ali Gus Dur barang ya keliru, SBY ya keliru. SBY dikawal, nek ana bom ratok. Gus Dur pas kontroversi pengawalnya akeh sing nderekno akeh sing misoi mikir. Sampeyan kontroversi ke RT kukut. Jadi nak mulane cara usul fikih kias ora oleh nama al-farid. Jadi kalau analogi itu harus ada ma'al jami'. Ada kesamaan. Jika ada kesamaan jadi ono farid pemisah ndak boleh kias. Kalau sampean mau saiki ngiyai kok Gus Bak ora tau wiridan. Gus Bak wong alim. Ning dindi ning pangeran. Aku ilang mpendak salat kok ora mbok terusno. Bar iku yo kedonyan meneh, paham nggih? Jadi tidak boleh kias ma'al farid. Nah itu yang disadari Abu Bakar. Jadi sidik-sidik kok niru Nabi, sidik-sidik Nabi. Kadang Nabi punya keekhasan nubuwah. Keekhasan apa? Nubuwah. Gini masa-masa Nabi disalahpahami itu udah jadi problem. Paham ya? Ya kayak kasus tadi sahabat Ansor salah paham. Coba andikan itu terjadi pada Abu Bakar. Mungkin tidak usah konfirmasi. Buacok wae napa? Apalagi Abu Bakar tahu krungu langsung. Pas beliau pertama jadi dia, ini qatwul itu wala tuqairikum. Saya ini diangkat jadi pemimpin bukan berarti saya yang terbaik. Ati uni mastata'tuwah wa rasulah. Jika saya salah maka ingatkan terus. Wong guri semua. Ya Bapak Krena uki manaka bisa. Pasti saya luruskan dengan tidak mengarep. Meriang enggak Abu Bakar? Bang, itu terus kula suwun banget ya. Jadi kita ngaji di sini, kula piyambak berpendapat. Ning zaman akhir sangune dadi wong muslim mukmin kudu syukur. Kudu enjoy nyaman. Paling enggak sampai menemukan halawatal iman, manisnya iman. Ini sing sesuai dawuh Allah, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Kamu harus enjoy dengan nikmatnya Allah, enjoy dengan fadlnya Allah. Jadi misalnya nek ana wong nikmati wong zina, mergo nikmati wong wedok iku enak. Kowe juga kudu luwih nikmat timbang sing dina iku. Mergo kowe sebagai mukmin tentu lebih menikmati sukses iso Ojo kok dadi wong mukmin ngene. Kowe enake dadi wong nakal amen dina wae kene nyorong ngempot terus. Lha iku sampean pangeran nulis hakim, soleh gento, ditulis guys. Soleh gento. Soleh mesum, dadi sampean wis ditulis. Soleh napa? Mesum. Mestine gak ngono. Ya Allah, jika wong sing dina ku nikmat go nikmate wong wedok, kula nggih nikmat, mergi bangga jenengan takdir gak. Nak tiang-tiang korupsi duwe akeh nikmat go duwe akeh, kula nggih seneng mergo ditakdir ora. Sehingga sampeyan ki ditulis soleh waras. Napa? Aja sampe kene kuwi ora dina ditulis soleh mesum, mergo cara berpikir mesum. Lha boten tenan boten kula boten guyon. Lah kula nak dibilang tenan. Muga-muga ditulis soleh waras. Mana kok?
Karena zaman akhir tuh repot, wong soleh itu ngoten. Kadang kita ini membayangkan nikmatnya orang-orang zalim. Padahal nikmat mereka akan semu. Lah kita wong soleh ora tau nikmati kesalehan. Padahal kalau lama dulu kayak Abdul Qadir kayak apa itu kalau sudah wiridan malam hari itu wiridane muni ngene. Ainal muluk biadillah, enake apa dadi raja dadi presiden. Wong kok kawulane pangkat, aku kawulane Allah iku nikmat. Dekne janggal nak raja duwe nikmat. Raja duwe apa? Malah nak cerita tentang hikam lucu meneh. Sale kados Ki Fuad enten iki juga. Engko bar magrib aku tasakuran kene nggonku. Yo, bos pokoknya acarane enak makan-makan jadi. Wong Arab pesenane mangan-mangan. Bareng bar magrib ini salat awabin. Bareng salat 2 rakaat ya Allah nikmatnya salat ini karena saya berdekatan dengan Engkau. Ya Allah kula tak pikir bener tenan nak sujud teng jenengan, donga teng jenengan. Akhirnya sange syukure salat meneh ditambah 2 rakaat. Padahal dene rencanane 2 rakaat kok nekani kancane. Akhirnya salat meneh lali. Ya Allah, betapa besarnya hidayat Engkau. Wong kula mawon jenengan takdir gelem sujud teng jenengan. Ditambahi meneh. Bareng wis bar assalamualaikum kangen ae. Ya Allah, dunya ora gak penting sedanten. Sing penting marani jenengan golek jenengan salat meneh. Walhasil kanthi bar. Wis-wis ketemu kancane. Dene semua dari rencana salat 2 rakaat dadi 1000 rakaat. Wis-wis ketemu kancane. Ku jadi ana mbak aku ora teko. Mas opo dhewe. Aku lali sih. Lah kok iso lali piye? Wong biasa ndak mangan seneng. Terus cerita lho. Aku itu bar magrib salat awabin. Setiap 2 rakaat saya nikmati, saya ingin lagi, nambah lagi. Setiap 4 rakaat menikmati, saya ingin nambah. Sehingga, ya nanti lali. Dan saya tidak pernah ingat. Kowe ora usah darani, berarti nyolani janji. Ya orang mudene lali kok. Paham bedene napa? Lali. Yo atu gale ana kiai-kiai rapati seneng tamu bareng di hadisi. Dari Kanjeng Nabi mangkana minum bile wajah malah paling krim defahu. Iya aku itu tamu tapi ra kowe. Sapa? Allah deh malah repot aku. Iya itu tamu tapi ra kowe sinten. Dan itu nyata, Abdul Qadir beberapa kali ada tamu pintunya ditutup. Dan ketika itu ulama Baghdad juga janggal, dia itu seorang wali, ulama kalau nanti tamu pintunya ditutup. Tapi suatu saat ada yang tanya dari Abdul Qadir, jika kamu suudzon dengan saya, dengarkan nanti habis Isya, siapa tamu saya? Abdul Qadir menwiridan. Itu yang dengarkan Assalamualaikum ya wali Allah. Abdul Qadir waalaikumsalam. Akhirnya sadar, oh ternyata di tamu tuh. Maksud aku kue tidak jelas. Jadi jangan kira kalau Palyukrib defahu makhluk Anda, paham ya? Kita kan ngartikan defahu kan kita kan. Saya mungkin tidak sebesar Abdul Qadir, tapi paling gak paham maksudnya, paham. Dan itu tak latih. Lain itu, wah boleh pertama di gonku kadukun, mengadukun. Saya ketemu kalau pas ngaji, mau kita kira repot. Di bangku gue paling rempang karena anak mesti jelas ini tak akeh paham. Kalau nunggu ngerasa dosa itu sebenarnya tidak karena itu karena syariat. Kalau sampai kangen saya sowan ke Rembang itu berapa biayanya Pak? Waktunya. Jadi itu neror saya. Kamu ada nak rasi hormat tak pantes. Sudah sampean kehilangan duit ngintimidasi saya. Kuatu. Paham. Jadi kalau tidak tak timbali tapi rasa bertamu. Ya tidak sing wis yo wis tapi coba lain. Iki jujur mawon. Lah nanti sarang nggak ngaji kula teng sarang. Ngoten niku nak ngaji ra marem Gus. Gus kula mung kesuwan saged taruhan. Sangkemu wis ketemu ning kene. Ana niku mawe anak bojoku. Ning kene wae amene mapakmu. Utek juga sithik nggih kena otot. Nah, kalau saya jadi Jogja itu saya itu bahkan bilang sama istri saya. Haram kayak nggak saya pas nih. Berarti semenjak saya kerja di Jogja itu tidak pernah titip polisi saya. Kalau saya di sini ya fokus ngaji di sini. Saya ini profesional. Tapi sama anak ini kono juga ganggu paham. Lagi pula sampean koyo wong mapan, nek aku bingung mikir keluargamu dengan. Paham, ya mertamu wisata selera wong mapan, paham. Kecuali kita kok wong mapan enggak ganggu apa lho. Nggih monggo nek sampean yakin napa? Mapan. Di koloni cerita, saya ini istikharah beberapa kali. Memang ulama kayak saya harus istihad mengawal syukur. Karena dengan kondisi kemajmukan kayak ini, dan beberapa kenikmatan yang ada pada orang-orang zalim, satu-satunya kefi yang menyelamatkan kesalehan adalah syukur. Syukur Anda ini syukur yang diridani Allah. Ini lewat takwa. Saya punya sanad ini dari guru saya, dari orang tua saya, sampai Sayyid Ali Zainal Abidin. Sayyid Ali Zainal Abidin itu anaknya Sayyid Husain. Yang matinya Sayyid Husain dibantai sinten ya? Ya sih. Kayak apa dendamnya seorang anak nuruti dendam? Tapi Sayyid Ali Zainal Abidin akhirnya terkenal orang perangkai wiridan paling bagus.
Beliau langsung nulis syarat-syarat dari Rasulullah, cara doanya Rasulullah, cara tawafnya Rasulullah. Dia hidupnya habis untuk wiridan, untuk muji-muji Allah. Makanya ketika beliau diprovokasi, apa kamu tidak ingin merebut kerajaannya Husain yang direbut Yazid? Saya ini sudah fituh fadil jannah. Aku itu wis ning gone swarga, wis ning gone bustanil jannah. Aku saat iki pangeran. Aku mau kumpul makhluk ya. Mau sinten kumpul? Jadi dia sudah asik, dengan Allah sudah asik. Sehingga ketika ada orang cerita Yazid gini-gini tidak tertarik. Dia sudah asik dengan Allah. Itu kan luar biasa. Sehingga yang mestinya dendamnya beliau, dendam karena bapaknya mati, napa hilang semua. Kesakitan beliau karena sejarah juga hilang. Beliau sendiri juga tidak perlu sakit karena tidak harus memimpin revolusi ngelawan sinten ya. Yes. Saya ini merasakan betul. Saya sebagai manusia mungkin bapak saya juga punya musuh, guru saya juga punya musuh. Tapi ingat-ingat gitu itu mari sakit, mari apa? Saya juga mengalami konflik keluarga, tapi mari sakit. Coba kalau saya asik dengan Allah. Gusti kula niku manusia, sujud teng jenengan, ngawula teng jenengan. Wis ngoten jenengan ibadah kula bener jenengan kei widadari, kei swarga. Betapa rahmannya jenengan, betapa nyamannya hidup ini. Wis ibadah-ibadah kula piyambak jenengan paringi hidayat. Nak kula bener mengke jenengan wales napa swarga. Kan asik kita punya dunia sendiri. Nah dengan demikian saya berharap orang-orang soleh yang nasibnya jadi satpam, jadi kuli, jadi macam-macam akan nyaman. Karena mereka selalu menjadi abduwah kawulane Allah, ora kawulane majikan, ora kawulane duit, ora kawulane pekerja. Ya, meninggal Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta alhamdulillah man ya fati as-samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali. Anna ritanahnu wa dzurriyyatuna wa man ahabbana talamidatuna rasulaka Muhammadan. Rasulullah alaihim ayatika yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal aziz. Wa rasulan ya Allah allamana tasbihaka wa tahmidaka wa takbiraka hatta annana ya Allah syahidna annahu la ilaha illa anta subhanaka wa bihamdik. Ada taqalqika wa ridha nafsika wa zinata arsyika misalkan. Allahumma afriqna bidzalika wa fakhirna bidzalika ya Allah. Wa nahya wa namuta bidzalika ya Allah. Hatta nahya musyahidina laka musabbihina laka hamidina laka mukabbirina laka ya Allah. Wa amitna ala dzalika wa ahyina ala dzalika hatta nakuna ibadan laka wa qiyadan bika ibadan bika ya Allah. Nahnu fuqara ilaika fi kulli halina wa ahwalina ya Allah. Faqawina ya Allah fi dhufina ya Allah dhullana ya Allah Allahumma qawwi fi ridhaka dunana wa hajatana ilahana anta maruna wa somatina fa'alhikna ya binasabi rasulika Muhammad wa haqqiqna hadati hatta nakuna min ummati ya Allah wa hatta nakuna ya mutasalsilatan bi muhibbina ilahana anta rabbuna kama naqulu wa kama yaqulul qa'il lan nahlika wa lan nahlika nahnu wa anta ma'ana ya rabbana farhamna bi qudratika alaina ya aziman yurjali kulli azim ya alim anta bi hajatina alim ya ilahana anta kun alaina faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu alaihi wa Muhammad wa ala alihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun alhamdulillahi rabbil alamin Bismillahirrahmanirrahim.